korda juukseid kammida. Siis on juuksed terve aasta ilusad ja säravad. Taadil täna pikkuni. Las taad magab. Lähen keedan talle putru. Ärkab taad tööst, minul puder valmis. Ja taadil rõõmus veel. Mis päev ka täna on? Kas sa siis ei tea? Täna on vastlapäev. Siis peab üle ukse kiitkama ja vaatama, mis silm ka täna õues on. Kui on pilvine, siis tuleb see aasta vihmane suvi ja vili ikaldub. Jumal tänatud! Sellel aastal tuleb siis niimoodi. Ja mis meil täna siis süüa on? Täna on viimane päev. Kõht korralikult täis süüa enne pikka paastu. Järgmise seal saab alles lihavate ajal pitti panna. Paast sulle just paras, su seda pekikes siin niigi üle on. Kus nüüd tuli jutuga? Vaata, kuidas sul endal selle asjaga lood on. Oot. Mina küll oma pekki jälgivad ja minu selle asjaga kõik väga korras. Tule nüüd sööma. Tegin hea ja rasvase tangupudru. Viimased riismed tegi lihapõttast ära. Tule nüüd ruttu sööma. Tänne sulle valisi. Väga maitsel tangupudru. Ja mis meil täna on lõunasel kõik saadetanud? Pidi endale nii vana mehe võtma. Nüüd on tal mäletamisega halvad lood. Kas sa siis ei mäleta? Meil on liha otsas. Ain mõned sõjajalad on meil alles. Neist teeme hernesuppi. Aga lastele on mõnevad
mõned paremad maiuspalad. Sea, sapad. Mäletan küll. Mäletan. Miks ma siis ei mäleta? Ainult meeles läks ära. Kui te pime, ma lähen panen tule üles. Kas sa saad? Näpud! Vastapäeval ei tohi tuld teha, muidu hukkused terve aasta väsinud. Isegi õhtul ei tohi, magama peab valges minema, et saaks ennast korralikult välja puhata. Muidu oled sumel terve aasta väsinud. Meelde tuli, ma pean tolli minema ja hukkuseid harjama. Siis on hukkused terve aasta tugevad. Ja sõnnikud tuleb ka natukene põllule visata, siis kasvab suve hääkartul ja suured kapsapead. Tegemist jätkub. Ma Petra meilike, ega mulgi aega laiaks nüüdumale. Ei tekene silmad erakene. Tule peame aru. Vastlapäeval ei tohi voki taha istuda, sellest võib suur lamba kahju tulla. Puru parem paelu, siis on sead ka sõnal kuulelikumad. Vaata peale mõtlen hiljem. Ehk oleks parem, kui sead sõna kuulaksid ja maad ei songiks. Aga ma pean pesulikku panema. Vastlapäeval pestud pesu, siis saab terve aasta valge ja ilus. Oi taad, ma teen siin plaane, aga kuule taad. Tegelikult peavad naised vastlapäeval puhkama ja pidutsema. Mul oli ka aeg lapsed sappa võtta ja mäe peale kelgutama minna. Ma pean ka natukene seitlid siluma ja salgud on nii pikaks kasvanud. Ei, muidu lõikad omal viimased aru pead ise enda juuksed ütlema. Las ma ise! Vastlapäeval lõigatakse ikka juukseid, samuti ka hobuse saba. Siis on tugevad juuksed, nagu hobuse jõhvid. Kui talli lähed, võta ikka käärid kaasa, siis saad hobuse saba lõigata. Ja nüüd ka minu veel kord oma juukseid. Vastlapäeval tuleb 7 korda juukseid kannada. Tahad ma aitasid ka? Olemegi ilusad, kuule taat, hüüame nüüd lapsed ka ja lähme mäe peale lina liugu lastma. Eks saame see aasta pikemad linad. Oot, ma lähen vaatan, mis kell on. Ongi täpselt õige aeg. Mäe peale lustima minna. Arvi kasutad seega. Palju lapsi, suuse mitu saanudeid. Võtame need kõik kaasa lina liugu laskma, siis on lõbusam.